HungerGames'den hepinize merhaba arkadaşlar. Ben HungerGames'den Yiğit. Ne yapacağız? Bugün sizlerle beraber HungerGames'in birinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ne yapalım? Zone 85 mapindeyiz. Ben hemen Rotam'a gideceğim. Hemen şuradan Rotam'a gideyim abi. Birine de geçerken vurayım dedim ama vuramadım. Trollendi. Koşmalıyım hemen arkadaşlar. Şu adamlar hemen arkamdan gelir. Bak şimdi bir tanesi geldi. Abi açsana chest'i. Chest açılmadı arkadaşlar bir an. Korktum. Abi adam geldi içeri. Nasıl kime dalıyor? Salaksın sen ya. Adam çıktı. Diyorum ya ekıl diye. Ekıl diye işte. Evet arkadaşlar hemen şuradan. Şun abi 6. Evet arkadaşlar. Adamı kesmeye gerek yok aslında. Bırakalım gitsin. Hemen şuradaki chest'i açayım. Bunu açmasam böyle kalırsın işte. Hemen bir orantı düzeni yapalım arkadaşlar. 2'ye 3'e yemek. Abi çok kötü ya. Adam bulun bana. Şunu kesmeliyim abi ya. Benim chest'leri alırsa. Adam çok güzel fake attı ya. Boş verdi. Bırak. Mesela bıraktık adamı. Ne uğraşacağım ben onunla. Değil mi yani? Ama dipmeçte beni yani dipmeçe kalmadan beni keser ben çok ağlarım burada. Yani beni bırakmadan beni keser diye sword yapacağız arkadaşlar. Tamam orada fake attı, ben çıkış yok sandım ama çıkışı varmış ve fake attı adam bana. Bakayım abi adam var mı ortada? Diye kılıç yapmaya geliyor mu böyle? Ortaya bak abi. Ya burada kritik table var ya. Nerede? Ha evet doğru abi. Doğru bir kritik table var arkadaşlar. Hemen onu da göstereyim. Şuradaki kapıda. Şunu açıyoruz arkadaşlar. Burada. Şu merdivenlerin kaçık merdivenlerin arkasında. Evet. Merdivende bir adam var. Taş kılıçlı. Keseyim mi? Adam canı asıyor. Neden? Diyorsun. Biriyle mi savaştı? Evet. Yanlış olmadı. Tamam o zaman gidip kanına yapalım. Benim yanıma eşyanları sigara sızarsın yani. O abi chest buldum bizde alınmış. Abi bir şeyde Avan'da bir tane adam var senden gibi. Bana adam söyle ben gidip keseyim. Şu durumda yani onda. Bana adam söyle gideyim keseyim. Yani. Evet, adam söylüyorum sana. Benim yakınlarında. Bir dakika. Ortada. Madendeki adam duruyor mu? Baksana. Madene gitti şimdi. Bir tane şu maden var. Nerede? Bir dakika. Ortada 2 kişi var gitti. Ben madene gittim. Evet ha. Biri. Aktif diye biri var. Nerede? Aşağılarda. Aktif. Burada mı? Aşağı indim. Adam da yukarı geliyor. Buraya doğru. Kaç ben yukarıdayım. Yani. Tabii doğal olarak yani. Doğal 3 tane diyen var. Adam geliyor. Pantolon altın pantolon bu. Ortaya şunu bir birleştireyim de. Evet abi. Kanka adam çok koyup çalışırken adam hacker'dı var ya. Adam baba içine atmış çalışırken adam baba içinde hiç can kaybetmeden çıktı.
kırdı. Ama ona rağmen aldı adam. Bak ben yapıyordum. Şurayı da yakamam. Hatta ateşim alır şekilde böyle silah. Abi ben 3 diyen var yanıyordum. Allah yanıyordum. Allah 3 tane şeyim var. Abi bu olacaktı versene. Demiyorum. Abi bir şey sponsor olsa ne alabiliyorsun? Neredeydi abi bu double ya? Yok olamaz. Olabiliyoruz da isim yazmam. Tamam abi vereyim ismini. Abi deathmatch'e kalacağım hadi. Orada dur. Abi. Burada mı? Oldu. İsim yazmam da. Evet yaz. Böyle yaklaşsana bana dedi. Arkamda yaklaşsana. Yaklaş. Yok. Böyle daha gelmedim. Tamam abi. O senin şey ortada ortanın tepesine atardı o da adamı yok çıkardı. Çok Yayım yok ama. ok var mı? Var. Ya ben ok de sponsorluğum çağırdım oradakilerden. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz sizde yazıdaki taktikleri. Burayı kritik topun neredeydi onu hatırlamıyorum. Vardı abi. Unuttun mu? Allah Allah. Ben öyle hatırlıyorum. Adam dediler. Acaba benim gördüler. Ha? Oradan çıkamadım. Şuradaki avcı diyelim arkadaşlar. Arkadaşlar tespitim çok güzel. Şu kılıç, darma kılıcı yemeği çok sevdim. Burada arkadaşlar darma kılıç küçük olduğu için bu tespiti size öneriyorum. Yarısı da V3. Darma kılıcım küçük olduğu için arkadaşlar rahat rahat şeylere bakabiliyorum. Yani etrafı rahat rahat görebiliyorum. Adam var mı bir yerlerde? Tekli team ama. Diğerlere ortada bir tane ikili team vardı. tekli team abi tekli team. Tekli team ne lan? Evet ya team olmuyorsun tek başınasın ya. Şu an ikili team bir tane adam çıkmış. Yüzde tehlikeli var ya. O sırtı. He. Tamam bana söyle bakalım sen bana durumu söyle. Tek adam var mı? Evet tekli adam varsa keseriz. O da iyi olur. Evet var. Nerede? Gemiler falan değil de rahat bir. Nerede abi? Ortaya yakınlarda böyle. Abi bana kritikte bul. Başka bir tane var. Bak işte. Golden Apple. Evet arkadaşlar Diamond Bot yapacağız bir tane de. Ortaya git işte ya. Ortaya git şimdi. Ortaya git tamam. Evet. Zaten. Şu tankler var ya. Evet. Oradan geçidinden geçer kısımdan. Evet. Ortada adam var. Kaçlı? Montere. Nasıl? Adam benden mi yiyor? Ortaya gidiyor. Ben nasıl ot yaptı? Bekle abi gizleneceğim. Ne tarafa doğru gidiyor? Adam duruyor. Senin ortaya gidiyor. Benim rotaya. Şu an ortadan yaklaşıyor. Ortaya geri dönüyor. Ciddi misin? Ortada mı? Çok çocuk öldü bu arada. Ne bu? Adam üstünde şu anda. Üstünden geçti. Üstünden geçti ve görmedi beni. Evet. Oha! Son çocuk hep çıktı. Kimlik team'i tek başına aldı. Allah'ım abi. Yaptı. Adam şu an eşek. Tamam ben Tanktan geçildi. Arkasından. şöyle gitti abi. Size birazcık unuttum. Böyle. Sıkılabilirsiniz yani. Ondan ben size konuşayım. Şimdi ondan sonra bir adam bulup kesmem için. O zaman kadar konuyor. Kovalıyorlar mı? Hemen bana tek söyle. Tek parçalar biraz ya. İşte nerede? Bana o lazım zaten. Nerede? Evet bu. Nerede? Oradan da var. Havalimanına gidiyor da. Yok evet şu.
Bekle. Oo abi. Ne yaptın sen beni ya? Adam buraya kadar geldi. Pislik buldum. 10 tane arenam var. Çok iyiyiz arkadaşlar. Ben dipmeşte dalmayacağım. Çünkü yayım yok. Ya o sırasını verseydi. Okey. Ya sponsor olaydı çok iyi olurdu Ne ya. kadar iyi olacaktı. Böyle sen böyle uçacaktın orada çat çat çat. Yok abi ondan değil. Orada çok kötü ölürdüm. O demet yerdim Ama orada. alanında bir adam vardı da. Bu kereyi söylüyorum sana. Hayır abi o çok güçlü ya. Ben zayıf olsun. Sana zayıf ol. Sosuca olur. Sıra. Ya abi o da keser beni. O da keser beni işte. Tek Emre'nin silisi var. Onun nasıl? Ha tamam onu da gidip keseyim. Neredeydi abi? Adı bu. Tamam gidiyorum. Oradan gemiler tanıtıyor. Tamam abi ben de çıkabilirim belki bir dakika. Neredeydi o gemiler? Buradan bakıyorum benim nereye indiydi bu gemiler ya. Bir baksana kanka bana bir. Neredeydi gemiler benden? Ben ortaya geldim. İşte o tarz şuraya gitmeye doğru. Şunu yiyeyim de abi. Acıktım. Ha şuraya gideyim abi. Evet arkadaşlar bu test pek hakkında konuşalım. Arkadaşlar test pek çok yargılı tavsiye ediyorum. Gereksiz oda ve 3 arkadaşlar. Kılıçları küçük olduğu için arkadaşlar hızlı vurabiliyorum yani. Adamları daha görüp daha iyi vurabiliyorum daha sabitli. Adam nerede? Geldim abi oraya. Bu arada arkadaşlar Seni diyemiyorum. Abi onu Flerno. o Fransızcı. Nerede abi öbürü? O da şu. Orada mı da? Tamam, umarım arkadaşlar o adam bizi görmez yoksa kesebilir. Adam da oraya doğru gidiyor. O da gördü galiba arkadaşlar onu. Ben clean up yapmayı düşünüyorum şu anda. Şu an clean up abi düşüneceğim. Bunu attı. Ev sonsuzcuyu gördü adam. Sonra sonsuzcukta sonsuzcuk onu gördü, onu gördü. Dağılacaklar mı birbirlerine? Dalıyorlar. Orada var mı ama? Bir dakika. Tam o tutuyor. Birbirine tutuyor. Sonsuzcuk kaldı. Adam tepede o tutuyor. Nerede adam? Burada. Tamam arkadaşlar şimdi gidip adam kesme zamanı. Tam sonsuzluk kaldı Emre'nin Golden Apple'ydi. Kim? Emre. Şu an kesiyor sonsuzluk. Sonsuzluk kesti. Niye falan. Gidip clean up yapıyor mu? Yapar mıyım ki nerede ki? Şu var ya kaç kesimde. Kaç saniye var? 40 saniye. Ha gördüm adamı. Ama yayım yok. Adam buraya yağ falan atmış ve yağ yapmış. Nerede? Şu kaptık yapım gemi aşağısında ve sonsuzluk. Şuraya bakıyorum abi. Yay var mı? Burada yay var. Evet, orada öldü. Öldü zaten adam. Heh. Bakalım abi sonsuzluk nerede? Orada mı? Evet, şu an bir şey yapıyor. Sonra Evet. bir kask yaptı. Başka neyi var? Yanına. İşte gol yaptı. Gitmeci bekle ya. Yok abi yok. Ne yapacağım? Biraz böyle daha canına 5 saniye. Şuradan çıkıp bari vurayım böyle sana. Ben sonsuzca atayım yapıyorum. Sonsuzca atayım yapıyorum. Moro. Moğol'la team oldum. Beraber sonsuzca girdik şu anda. Adam olmadı. Ben de ondan team oldu. Abi yandım. Sonsuzluk attı. Oha! Hack. Ne çıktı sonsuzluk? O küçük yerden koşuyor. Aynen öyle. Ben sizi Ben bakıyorum abi şu anda. Adana birbirine daldı. Ha team. sen de. Ben de Yaptım. ona daldı. Clean up. Hadi arkadaşlar video çıkacak gibi. Hadi çarpılsın. Hayır yapma. Ben mi kazandım? Oy. Ben
öldüm. Ama sadece ben bunu atarım artık. Ne yapayım yani? Dibimizde kaldığım videolara yapalım. Evet abi dibince kalan videoları atacağım arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Son olarak